Angtong Ingti Kathar kedamtang apor ahut, mate APHLC asong along kedobom apor ahut, alangli song apharman mate song kepangtangji aphan penang an dode sangse mena asai chebikok choche yunve pen tame penang an sai klemponsi mena song kepangtangji aphan tame alangli penang keklem kachepaduk lake ilitum theklong phrong chenam. Lapen la-anchot kalisi Angtong Ingti Kathar alangli mena song kacheparengji lapen mena song kachepangtang aphan chotchot kalisi mena Karbi akhei ta rengdok rengni dolong nangji, bang ateng bang amang dolong nangji pu ko-an ne la mena akhei apharman tame alangli penang an kachesongpon, ove keme riso yang aphan japon din ate itum theklong phrong. Aphrangsi birta kelang arat along tame suri suri kardom pajirlo, kardom. Pini nelitum Tribal News ahin pen nangtum aphan birta nangkevanpi ke lapen lo. Patumi hetjong mate Vosik niphai kethom arni APHLC along keklem kachepaduk nai abangphu mate APHLC along lamjai sarpo mate spokesperson Angtong Ingti Kathar aphan sorpo pu alamsi penang an social media achatai along hur cholo lapen chethang. Lasi labangso alamthe aphuthaksi nelitum pini labangso Tribal News mate labangso birta achatai along nangtum aphan nangvanpilo. Lalo kedamtang apor ahut Karbi Anglong arlo mate Karbi Anglong district along political party opposition kangtang kring pute lake APHLC asong. Maduta vote phu un-e lapen maduta ajat achugi un-e. Opposition party angbong pen kangtang nai pute APHLC. Lapen labangso APHLC lapu-an kangtang lapen lapu-an kekroi rat atum kedo lake penang an achitim mate 50% abang ke Angtong Ingti Kathar ajoine si rat atum bangso party along kachepa-ok dun mate keklem alongsi thekpon long pusi penang an rat atum social media achatai along, methang mena personal Facebook page along chepost pon lake. Lapen patumi hetjong niphai kethom arni mate Vosik niphai kethom arni kopi koson pen one alanglitum party jon angbong alam kopi kacharvo dolo ne alanglitum party keklem hejan angbong abang ke chini dolo, lapen alangtum kopi ajoine pen one APHLC along lamjai sarpo mate APHLC spokesman mate spokesperson aphan APHLC Central Committee pen la sorpon ponlo. Lasi labangso sorpon pen penang an Karbi arat atum aning ningduk lapen aning lak chepaklangsi mena mena personal Facebook page along chepost ponsi ning kroi chepaklang pon. Lasi non kemanghu meme alam abang ke lapen lo, mate kemathadam meme nam, kemathadam meme nangji alam abang ke lapen lo. Tangte penang an arat atum kaningje pon ateng pulote APHLC asong lake Angtong Ingti Kathar ajoine pensi bangso asong along rat atum chepa-ok. APHLC amaiphu IAS retired J I Kathar ajoine pen kali. Tangte non Angtong Ingti Kathar aphan sorpo pen aphi APHLC asong atum along mate APHLC asong along rat atum keklem dun abang atum ning hang abang dojilang ma, mate keklem dun atum dojilang ma. L S tang tame ilitum apor abang le chonghong dun nang lapen apor abang le ilitum lang All Party Leader Hills Conference mate pithek pen APHLC asong along alamjai sarpo mate spokesperson aphan sorplot pusi penang an social media achatai along cheholo lapen chethanglo lapen Karbi Anglong arat atum ta penang an ke-ongdung atum ke ningduk chepaklang pon tilo. Lasi labangso kesorplot abang ke lake nangli neli ilitum chinidun tahai, athe alangtum song angbong alam kopi atum kachetongte kedolo ne lapen kopi atum kechokche dolo ne lake nangli neli chinidun tahai. Bonta la nangli neli chinidun lake Angtong Ingti Kathar kedamtang apor ahut mate APHLC asong along kedobom apor ahut alangli song apharman mate song kepangtangji aphan penang an dode sangse mena asai chebikok choche yunve pen tame penang an sai klem ponsi mena song kepangtangji aphan tame alangli penang keklem kachepaduk lake ilitum theklong phrong chenam. Lapen la-anchot kalisi Angtong Ingti Kathar alangli mena song kacheparengji lapen mena song kachepangtang aphan chotchot kalisi mena Karbi akhei ta rengdok rengni dolong nangji, bang ateng bang amang dolong nangji pu ko-an ne la mena akhei apharman tame alangli penang an kachesongpon, ove keme riso yang aphan japon din ate itum theklong phrong chenam. Sitame non apor abang ke, non apor abang ke kopi koson pen one Angtong Ingti Kathar alangli lapu-an song apharman keklem kedam chepaduk pipon tangdet aphi ta non abang ke alangliphan song along pen turchot asonsi turponchot. Lasi bang Karbi sar sar alamthe ason atelong kapkak turchot pu sar asonsi nonke man ke. Lake neli nangli neli kipudunji ajakong ke ave, a-right ke ave. Sitame isi kemanghudun meme alam pusi nelitum pini labangso alam abangke chethan pon nangkok mate charju pon nangkok. Angtong Ingti Kathar aphan APHLC asong pen, turchor pen mate sorplot pen penang an ove kimi riso ejang atum mena mena social media chatai mane mena mena Facebook page along kachepost pon mate kachepaklang pon ateng pulote, APHLC asong kedamtang apor lapu-an kangtang kring ta APHLC amaiphu J I Kathar aphan ning kedok, ning kehang, ning kachingsam le APHLC asong along sai keklem than. Ke-ongdung bangphu bangphi APHLC aphan kekroi rat atum ke Angtong Ingti Kathar ajoine si APHLC along sai keklem cherapdun pusi penang an atum social media chatai along lamthe chepaklang pon pilo. Lapen Angtong Ingti Kathar kedokok ajoine mate alangli keklem kedam kemesen ajoine penang an song sitame kedamtang apor abangke tangkring. Lapen Karbi Anglong arlo opposition party kedo sar an penta opposition party angbong kangtang nai ke APHLC atum. Alangtum opposition party angbong kangtang kring ajok madu ta chubut phu un abang ta. Bonta non ason son inut song along thek muchet re muchet abangphu nangtang lote sorplot, sorplot titi lapen turchor, turchor titi ateng pulote kevangjilang apor ke APHLC asong atum thulut tahai pusi ke-ongdung rat atum mate cherok to rat atum social media chatai along lamthe chepaklang pon rinti. Lasi ahokjin Angtong Ingti Kathar kedo ahut tong APHLC aphan kekroi rat atum ke-ongji ne mate non Angtong Ingti Kathar aphan sorplot pen tong APHLC aphan kekroi rat atum ke-ongji ne mate Angtong Ingti Kathar kedo ahut tong song kangtangji ne mate Angtong Ingti Kathar aphan sorponplot pen tong song kangtangji ne lake ilitum apor si chini ponpo. Lasi ilitum nangtum aphan rasa netek nangtum aphan nangtum aphan ke la-an verlo lapen ilitum lake one sided a-news kali mate komatne aphan support vong lapen komatne aphan abedun vong pa news kali ilitum ta kachinine lapen charju seroi nang lapen kethan seroi nang masi netek labangso alam abirta abang bonta ponsi nangtum achatai along mate social media achatai along vanlo. Lasi do methak di, kardom.